নাম্বার কথা। আর 2 নাম্বার কথা, আমরা হরিপুরে স্টাফ পাঠাইছি, এসে গেছে, পরে গেছে, পরে গেছে। আর হরিপুরে নরমালি সবসময় থাকে। এখন হরিপুরের থেকে একটু আগে প্রশান্ত দাস আর এসা নেই, এখন সিন্ডিকেটের সামনে রাখছি। যে ব্যক্তি এই tension situation create করতে যাচ্ছে, আইনে একটু গভর্নমেন্ট, আমরা সবাই একসাথে তারাও বলে তারা সাসপেন্ড করবো বলেছে। সাসপেন্ড মানে? তারা পার্টির থেকে আর কি। পার্টি সাসপেন্ড হলে কি হয়েছে? তারার কথা তারা আর কি হয়ে গেছে। আমাদের ভিডিওটা মানে দিছে, মানে কালপ্রিটটা মানে চিহ্নিত করা হয়েছে। এটা তো আমি তো ককবরক বুঝি না প্রথম কথা। আমি শুনছি একটু একটু আইডিয়া করছি কিনা। তারপর এটা বাংলা মেসেজ পাইছি অডিওটা। আমরা ঠিক আছে, হ্যাঁ। অলরেডি দেওয়া হয়েছে। হ্যাঁ, উপরে অডিওটা বাংলা মেসেজ পাইছি, পাই আমি বুঝছি। আর একটু আইডিয়া করছি, অডিওটা শুনে এই হইতে পারে। তখন আমি কথা কইছি, কথা নেতার লগে। আমি দেখেন এমন এমন একটা পাইছি, ও না, এমন তো হওয়ার কথা না। আরে, প্রোগ্রামের আগে মথার সাথে আপনি কথা বলেছেন? কথা কইছি। তারপরে ইনসিডেন্টটা ঘটে কি? আনফরচুনেট থিং, আমাদের মথার যে আপনারা আছেন না, সঞ্জয় জমাতিয়া, আপনি ফোন করার ফলে সঞ্জয় জমাতিয়া আমাদের ফোন আচ্ছা, মথার সাথে যদি কথা হয়, মথার যদি শান্তি চায়, তাহলে মথার নেতারা কিভাবে টার্গেটটা এটা কেউ পিছন থেকে ইনস্টিগেট করে কিছু একটা কিছু হইতেছে না তো? এখন আমাদের কার্যকর্তারা বলছেন যে এই ভয়েস রেকর্ডটা আপনাকেও দেওয়া হয়েছে, 9টার দিকে বলে ওরা ভয়েস রেকর্ডটা পেয়েছে। 1 ঘন্টা আগে দিছে আমার প্রশান্ত সাহা। তো ভয়েস রেকর্ডটা শুনছি, শোনার সঙ্গে সঙ্গে I started talking with Motha leaders. চার পাঁচ জনের সঙ্গে কথা বলতে কমসে কম 5 মিনিট করে তো সময় লাগে, 20 মিনিট। এরপরে আমরা স্টাফ টাফ এখানে এখানে যা আসলো, তখন এখানে বিজিবি বক্স পালাইতেছিল। ভয়েসটা পাওয়ার পরে মানে বক্স টক্স বন্ধ হয়ে গেছে। আবার যখন, হ্যাঁ, বক্সটা ফালাইতেছে, তখন এগুলো আবার মথা লিডারে গিয়ে এটার পিছনে কেউ ক্রিমিনাল কনস্পিরেসি করতেছে, এরাও চায় না। তো চায় না তো ঠিক আছে, বুঝে লাইছে। এখন এখন কে চায় না চায়, এটা বড় ব্যাপার না। Legal, legal. Legal, legal. Legal action নিতে হবে। যে করছে তাদেরকে করতে হবে। তারা যদি না চায়, তাহলে তারাই সাহায্য করে আবার অ্যারেস্ট করাও। তাদের যে যতগুলা মাফিয়া গুন্ডারাজ করছে। কিভাবে সিচুয়েশনটা এরকম ক্রিয়েট হচ্ছে, সেটা সবচেয়ে বেশি ইম্পর্টেন্ট। এবং এটা তো সব attempt to murder. ওইটাই তো, হ্যাঁ, বুঝতেছি। আর তাদের কাছে যতগুলো আমরা দেখতে ভালো, ভালো, ভালো। সব ঠিক আছে। সিটে ভালো আছে। চারজন। ও। আরেকজন আছিল, হ্যাঁ, মাথা স্টিচ হয়েছে, হ্যাঁ, জিবি রেফার করছে, হ্যাঁ, আমরা অ্যারেস্ট দেখাইছি। চারজন অ্যারেস্ট করছে। যে মেন কালপ্রিটগুলোর নাম আপনার কালকে একটা বিজয় মিছিল ছিল বিজেপির। So before start of that victory march, that was attacked by some of the opposition political party. There are some injuries. Three, four BJP supporters, they got injury, and followed by some clash between BJP and Tipra Motha. So we were there in between and took action and dispersed all the violators, miscreants from the area. For that, we had to fire some gas gun shells. And two cases were registered, one filed by BJP and one by us, suo motu complaint, and one complaint today the Tipra Motha has given. So we will register the same case. Yesterday we arrested four persons, and the rest of the investigation we will follow up. R sir, আরেকটা কথা দি যে, এখন যে গ্রামের লোক কইছিল যে আপনারা গ্রামে ঢুকে যে লুটপাট করছেন, হ্যাঁ, এটা কি সত্যি? অ্যাকচুয়ালি না, না, এটা গ্রামে গেছি আমরা। No doubt we have went inside houses, two, three houses, because the miscreants, those guys, they were pelting stones on us. They were pelting stones and beer bottles, cold drinks bottles on us. So when we chased those guys, those violators mob, they have entered into those houses. So in search of arrest, we went to the houses. And otherwise, we had no intention to harass any women or lady, and we did nothing. So আমরা ওখানে বলেছি, সিচুয়েশনটা এখন ভালো। We have spoken with both Tipra Motha leaders and BJP leaders as well as locals also. The situation till now it's fine now, under control. আর ওখানে যে ঘরে ঘরে ঢুকিয়েছে, আপনি যে স্টাফরা মানে মারপিট করছে, মায়াপান আর বাচ্চা পোলাপান ওইটা? না, না, ওইটা এমন না। কাউকে মারপিট করা হয়নি, মারপিট করা হয়নি। We went for culprits. এখন আমাদের সামনে ঢিল মারছে, তো আমরা দেখতে পাচ্ছি ওই বাড়িতে গিয়ে ঢুকে যাচ্ছে ওরা। তখন ওদের সার্চে আমাদের স্টাফ গেছে, টাচ করেনি, কাউকে মারেও নি। বাট পুলিশ দেখলে বাচ্চারা, মেয়েরা একটু ভয় পায়, ওটা একটা কারণ। So because of the police presence, the CAPF presence, they were scared. তার জন্য একটু ভয় টয় ওরা পেয়েছে এবং ফ্রাইটেন। তো আমাদের উপর একটু ওরা রাগ, পুলিশের উপর হরিপুরের স্পেশালি মহিলারা রাগ। তো I will request all the women, ladies, girls and children of Haripur that we did nothing illegal. What we did, that was a part of policing, so don't take our actions as personal. That was completely as professional policing. Thank you very much. Media rokno miya no ang khnakha je Ompi o kaisa durgothona wngkha hwnwi belai kha khamo, kha bo dukho nango. Sak bai sak mwtwi wnglaimani belai chaya kwlaio. Je thwi yonnai bo ani bukung barano, jara khainai bo ani bukung barano. Chini message tongo, ang agi, mane, koyek din swkangno ang bubagra nukjak thangwi ang message rikha je sak bai sak mwtwi tanglai sining. Vote phainai, vote thanai. Kintu jara thwi yorkha, bo ani takhukno. Jara bunai, bo ani takhukno. Takhuk bai takhuk thwi yorlaiya, mo chalailiya khajang takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino ang naio je sak bai sak thwi ta yordi. Chwng election phainai, election thanai, bo jitinai, bo harinai, mo tongnai no. Aboni bagwino ang joto je Tripura hasteni joto lukurok thani ang koi. Peaceful tongdi, jotono thansa khe tongdi, jotono bayachari kaham khe tongdi. Kintu mwtwi je Ompi o gothona wngmani, belai khao ekdom dukho nango. Miya no ang phaikha mo, kintu miya horni bagwi ang phaimaliya. Joto sara Tripura rajyo no chini miya Bijay misil, last Bijay misil tongmani. Ang khnakha je Ompi hai jaga rogo belai no chini jara chini BJP ni karyakarta rok Tipra Mothani takhuk song bai bujagwi thwi yorwi chachara rok wngkha. Mo khnawi ang tongmaliya, hai phano tini ang ei phungni simino ang chaitokha, hwnkhe ani security phaikha, phaima pore ang tini chini SDP sahib songwi malaikha, OC songwi malaikha, kintu borok bo step kaham no nakha, jodini step kaham naya hwnkhe tebo chini o jaga chini takhuk bai takhuk chwng thwilaikha, borok timely kora action nama bagwi tini kuno wngliya, banchikha chwng, sak bai sak chwng banchilaikha. Agami dino mwtwi tangthung ang message rio je sak bai sak mwtwi tanglaidi. Party phainai thanai, election painai thanai, kintu sak bai sak jara thwi yornai, bunai bo chini takhukno, bujaknai bo chini takhukno. Tamo lab wngkha? Ha? Tamo lab wngkha sadi norokno? Jara media takhukno sadi. Mang ang message rinai je mwtwi stop khaidi, sak bai sak mwtwi jotono bondo khaidi. Patimung thai khorok bwswk rok accident wngkha? Accident wngkha tabuk GB o refer khaijak, onek injured, kwbangno injured wngjak. Mo sawi lab kwrwi mwtwi tang situng, ja wngkha wngkha, bondo khaibi se khajang takhuk tei bukhuk.